kebenaran sampai selamanya. Jangan mengaku berbalas kasihnya, segala yang itu milikmu. Dan setia padamu Bapa. Sampai selamanya. Bapa, kami bersyukur Tuhan atas segala kebaikan Engkau di dalam hidup kami. Bapa, Engkau ajar Tuhan kami untuk mempunyai hati seperti hamba. Hati Tuhan bukan Tuhan, hati sekadar Tuhan untuk melakukan perkara untuk sekadar untuk orang melihat. Tetapi Tuhan, hati Tuhan untuk melakukan perkara yang Engkau berkenan Tuhan. Bapa, Engkau menolong kami Tuhan untuk mengikut Engkau di dalam setiap perkara yang kami lakukan. Biar Tuhan dalam hati kami memikirkan kebaikan Engkau di dalam hidup kami. Dengan kebaikan Engkau dan kasih Engkau di dalam hati kami. Begitu juga Tuhan dalam hidup kami ingin juga melakukan seperti yang telah Engkau lakukan dalam hidup kami. Jadi saat ini Bapa, kami serahkan Tuhan kebaktian ini ke dalam tangan Engkau. Biar Tuhan Engkau terus pimpin kami. Engkau Tuhan terus berikan hati kami yang terbuka kepada semua daripada kami untuk menerima daripada Engkau. Biar Bapa, Engkau yang bertakhta di tempat ini, Engkau Tuhan yang berikan pengertian kepada kami. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Okay. Sorry untuk technical error, error sikit here and there, tapi okay lah. Si Jubilee Hostel sudah masuk kah? Oh, sudah. Okay. Good. Okay, sekarang sudah tiada. Saya boleh dengar suara saya dari sebelah. Sudah tiada 40 minit itu. Tidak ada limit 40 minit. Syukurlah. Okay, hari ini saya akan buat sedikit perkongsian. Sempat juga dengan lagu terakhir Jubilee Doa. Kita sikit orang lah, tak perlu mute punya lah, tidak akan mengganggu. Saya boleh dengar suara kamu juga. Okay, hari ini saya akan berkongsi perkara yang sangat serius, tetapi kamu ambil dengan keseriusan hati, tapi jangan dengan rasa takut. Okay, let's share screen. Wait. Mana mau share screen? I need to share my screen. Okay, are you ready? Oh, saya dengar echo suara saya. Okay, siapkah kamu? Jubilee Doa, siapkah?
Oke, hari ini saya akan kongsikan sedikit tentang persiapan kita. Bagaimana kita mau menghadapi penganiayaan. Oke, siap ah? Siap ah? Semua siap? Siap. Bagi respon sikit lah, unmute lah. Nanti Siap, salah sis. satu orang cakap sini. Oke, Mbak. Siap. Siap ah? Kalau sudah siap, oke. Mari kita lihat. Ready. Ready ya? Oke, firman pertama. Boleh baca sama-sama? 1, 2, 3. Kemudian kamu akan ditangkap dan dan diserahkan untuk diseksa dan dibunuh. Semua orang akan membenci kamu karena kamu pengikutku. Jadi, oke, sekarang masih ready kah? Masih mau teruskan? Jadi, are you ready? Masih lagi ready kah? Ready, I'm ready. Wah, Ready. Sam sudah ready yo. Yang lain masih ready kah? Ready. Matius dalam Matius 24 ayat 9 berkata bahwa kemudian kamu akan ditangkap dan diserahkan untuk diseksa dan dibunuh. Semua orang akan membenci kamu kerana kamu pengikutku. Kamu dalam sepanjang perjalanan kamu sebagai seorang Kristen, kamu fikirkan pernahkah kamu dibenci kerana kamu seorang Kristen? Adakah? Pernah, sis. Saya rasa dalam sepanjang hidup kamu, saya pasti kamu pernah, mungkin bukan dibenci lah, mungkin kamu pernah dipeli, pernah di orang macam menyindir kamu atau orang akan peli lah, cakap lah kamu alim lah, kamu inilah, kamu itulah. Sekarang hari ini berapa hari bulan? 1 hari bulan November. 1 November. 1 November 2020. Bila saya lihat tarikh hari ini, 2 bulan lagi kita sudah 2021. Masa berlalu sangat cepat. Ini beberapa minggu ini mungkin saya terlalu senang lah kan belajar, kurang sudah belajar di sini. Jadi saya ada banyak masa untuk untuk buat reflection lah, untuk jiwang-jiwang lah. Jadi jiwang saya fikir balik sepanjang tahun 2020 saya fikir balik saya kembali, saya fikir otak saya pergi kepada awal tahun ini. Tahun awal tahun ini, mula dari Januari, bila pelajar masuk sini, lepas tu, Raya Cina. Masa itu COVID belum lagi sangat teruk. Masa itu bila pelajar balik, saya masih lagi ingat, sini pelajar balik ada itu influenza kah? Masa itu pelajar sakit, asyik sakit saja. Sakit, beberapa orang saya ambil pergi hospital, ulang-alik, sakit masa itu. Lepas tu, sebelum COVID, mereka dapati itu COVID berlaku lah. Lepas itu, ada beberapa masalah bila pelajar masuk sini, lepas itu Raya Cina. Saya balik Raya Cina, lepas itu, pada masa Raya Cina, nanti saya meninggal. Lepas itu, nanti saya meninggal bulan 2. Lepas itu, COVID. Dan 3, COVID sudah melanda. Lepas itu, saya di Jubilee Hostel 1,5 bulan. Dapat lagi di Penang. Dan saya dengan gaduh sama-sama sini 1,5 bulan. Lepas itu, masa saya balik ke kampung, suami kepada saya cousin meninggal. Dia meninggal kerana aksiden. Itu pun umur dia sebenarnya tidak sampai 50 tahun. Lepas itu, balik pula ke sini, kiranya macam operasi asrama lebih stabil sudah, semua pelajar sudah balik, macam perjalanan asrama sudah lancar.
Tiba-tiba mami saya sakit. Jadi saya balik Penang lagi. Lepas saya balik Penang, saya balik sini, uncle saya meninggal. Lepas uncle meninggal, lepas itu balik sini lagi, itu PKPB lagi. Sekarang masa PKP lagi, sekali lagi. Tapi pada masa yang sama juga, mangsa COVID pertama itu adalah kawan saya. Yang meninggal itu adalah seorang pastor di Sarawak, itu adalah kawan saya. Lepas itu ada kawan yang sama gereja dengan saya, yang di EPCC itu, yang saya dapat tahu juga bila saya pada masa PKP itu, saya terdengar bahwa dia juga tiba-tiba meninggal dunia. Tahun ini sebenarnya saya kehilangan banyak keluarga, ahli keluarga dengan kawan tahu. Jadi pada tahun ini saya fikir balik, sebenarnya banyak yang sudah berlaku. Banyak yang sudah berlaku. Tapi dalam banyak-banyak ini ya, sebenarnya saya sudah rasa, hidup saya, sedihnya, banyak perkara sudah berlaku. Macam saya kadang-kala pun saya rasa hidup ini susah loh. Dengan cerita yang tidak sebegitu, bukannya betul-betul dramatik, tidak begitu teruk pun saya kira sangat sedih sudah dalam pikiran saya. Kalau saya ditangkap, diserah, disiksa, dibunuh, bolehkah saya tahan? Sedangkan dalam 1 tahun ini, perkara yang saya hadapi sebenarnya bukannya teruk sangat, tapi saya pun rasa sangat-sangat sangat kadang-kala emosi saya pun macam tidak stabil. Saya pun rasa banyak perkara yang menekan saya. Tapi di dalam firman Tuhan berkata bahwa kamu akan ditangkap dan diserahkan untuk diseksa dan dibunuh. Semua orang akan membenci kamu kerana kamu pengikut aku. Wah, ini adalah harga yang perlu kamu bayar untuk menjadi pengikut Yesus. Jadi masihkah kamu mau jadi pengikut Yesus? Masih maukah? Tapi saya percaya, kalau kamu adalah seorang pengikut Yesus, Tuhan akan bagi kasih karunia kepada kamu. Dia akan bagi kasih karunia. Kasih karunia itu grace. Jadi jangan fikir terlalu begitu panjang. Untuk saya pikirkan, saya tidak mau fikir terlalu panjang tentang apa yang akan terjadi pada masa seterusnya. Tetapi pada masa sekarang, apa yang saya boleh buat adalah saya mau perbetulkan diri saya mau menjadi seorang yang berkenan pada mata Tuhan. Kamu percayakah pada masa sekarang berbanding dengan 10 tahun yang dulu? Sangat berbeza sudah. Sangat-sangat berbeza sudah tahun sekarang dengan dulu. Dulu mana ada kamu dengar tentang kes-kes rompak-rompak, culik-culik? Banyakkah? Pernahkah? Dulu masa di kampung saya, tempat tinggal saya, sebenarnya pagar kami tidak kunci. Kami tidak begitu takut bila kami keluar. Tapi zaman sekarang, mana-mana kamu pergi, Sabah masih lagi baguslah. Sabah masih lagi harmoni, tidak ada banyak masalah. Tapi kalau di bandar, pernah juga saya dirompak masa saya di rumah itu. Tapi sekarang keadaan di dunia ini semakin gelap. Betulkah? Memang di dunia ini keadaan semakin gelap, semakin teruk dunia ini sebenarnya. Jadi adakah kamu ready? Adakah kamu bersedia untuk menghadapi cabaran yang akan datang lagi? Cabaran yang lebih daripada apa yang kamu lihat sekarang. Kamu lihat di dalam ayat sebelum itu. Di Matius 24 ayat 5 hingga 8. Okay? Ramai orang akan datang dengan namaku dan berkata, "Akulah Kristus." Mereka akan membuat ramai orang terpedaya. Kamu akan mendengar tentang peperangan dan desas-desus peperangan. Tetapi janganlah kamu gentar, kerana hal-hal begitu harus terjadi. Tetapi belum sampai waktunya akhir zaman. Bangsa akan bangkit bertarung dengan bangsa, kerajaan dengan kerajaan. Kebuluran dan gempa bumi akan berlaku di merata-rata. Segala ini cuma permulaan kesakitan sebelum bersalin. Sini semua orang belum lagi bersalin kecuali Zalina. Hanya Zalina, Mami yang akan tahu apa itu rasa
permulaan kesakitan sebelum bersalin. Zalina ada di sana kah? Ada yang mau kongsi kah? Apa itu permulaan kesakitan sebelum kongsi? Ya, Mami mau cakap sedikit tentang permulaan kesakitan sebelum bersalin. Buka itu mic dan kongsi sikit. Apa itu permulaan kesakitan sebelum bersalin? Ini hanya segala ini cuma permulaan tau. Permulaan kesakitan sebelum bersalin. Ini bagi yang lain, apakah yang kamu rasa permulaan kesakitan sebelum salin itu? Ada yang kamu sekarang social media banyak lah. Kamu pergi YouTube cakap pregnancy atau bersalin, kamu akan lihat banyak ada bahkan ada yang video yang tunjukkan ibu yang betul-betul video yang betul-betul tunjukkan ibu bersalin itu. Kamu lihat betapa susahnya proses melahirkan anak itu. Dan dalam firman Tuhan bercakap bahawa semua ini hanya permulaan kesakitan sebelum bersalin. Bagaimana pula pada masa bersalin? Jadi semua ini akan datang. Kesemua ini akan datang. Tetapi adakah kamu bersedia? Akan datang pada satu masa, pada masa itu ramai tidak akan beriman kepadaku dan mereka akan mengkhianati dan membenci. Ramai nabi palsu akan tampil memperdaya orang ramai. Kejahatan semakin merebak sehingga kasih sayang ramai luput dari hati manusia. Namun demikian, sesiapa yang bertahan ke saat akhir akan diselamatkan. Injil tentang kerajaan Allah akan disebarkan ke seluruh pelosok bumi sebagai suatu kesaksian kepada semua bangsa. Selepas itu barulah tiba akhir zaman. Kamu semua pernah dengarkan tentang akhir zaman, akhir zaman, akhir zaman. Tetapi bila itu akhir zaman, tidak ada orang yang akan tahu. Tetapi kamu harus tahu, sekarang berbanding dengan masa yang dulu, sekarang kita lebih dekat dengan akhir zaman daripada masa dahulu. Kamu lihat di dalam dunia ini, sekarang terdapat banyak kegelapan. Kamu bahkan sekarang, kadang-kala saya pun tidak tahu macam mana mau bezakan antara kegelapan. Apa yang gelap, apa yang terang. Kerana seolah-olah semua orang cakap punya pun benar. Apakah itu kebenaran? Kamu tengok, kerajaan akan melawan kerajaan. Amerika dengan China selalu. Ini dua negara kuat. Nanti di Amerika, 3 hari bulan mereka akan ada pilihan raya. Dengan antara Joe Biden dengan Donald Trump. Mungkin kamu tidak tahu atau kamu ada ikut perkembangan sejarah dunia antara dua negara ini. Itu kamu jangan ingat Allah, Amerika, China tidak akan pengaruhi Malaysia, kami tidak ada kaitan. Ada kaitan tahu. Kalau Amerika runtuh, Malaysia pun tidak akan bebas daripada segala ekonomi, semua itu adalah satu rangkaian tahu. Kalau negara Amerika sekarang mereka adalah mendahului dunia di dalam ekonomi, dan China juga sekarang ini sekarang tengah orang cakap perang ekonomi kah? Saya pun tidak faham, tidak begitu pandai tentang hal-hal begitu. Tetapi banyaklah dalam social media, WhatsApp kadang-kala terima ini cakap inilah ini, sedangkan dalam tentang COVID pun ada yang cakap ini adalah satu vaksin yang direka. Bukan, COVID ini bukan terjadi tiba-tiba, tetapi didatangi oleh ini adalah senjata, orang cakap senjata senjata politik. Senjata politik. Tapi adakah dia benar atau tidak? Saya tidak mau mempertikaikan itulah kerana saya bukan ahli analisis politik, saya pun tidak mau terlibat. Tapi inilah cerita yang saya terima daripada WhatsApp, daripada YouTube, ada banyak teori-teori konspirasi yang keluar. Tetapi yang mana satu benar, yang mana satu tidak benar. Sama juga seperti firman Tuhan. Ada antara
nabi-nabi palsu yang akan keluar, yang akan bagi tahu kamu, memperdayakan orang ramai. Jadi kalau kamu tidak tahu akan firman Tuhan, kamu akan senang diperdayakan. Contohnya, kalau satu orang datang kepada kamu, dia bagi tahu kamu, oh saya tahu, macam ahli nujum itu. Saya tahu, kalau hidup kamu akan menjadi apa, nanti mungkin kamu akan menjadi kaya kalau kamu memberikan apa kepada Tuhan. Contoh, dia akan berikan kamu sesuatu yang bagi tahu kamu kebaikan sekiranya kamu memberikan sesuatu kepada Tuhan. Mungkin kalau ikut emosi kamu ingat, kalau saya memberi sesuatu kepada Tuhan, mungkin Tuhan berkenan kepada saya. Tetapi apakah firman Tuhan cakap? Apakah yang dikabarkan di dalam firman Tuhan? Adakah itu adalah kebenaran di dalam firman Tuhan? Ada juga pernah terjadi di mana nabi palsu itu keluar dan cakap bahwa saya tahu bila akan tamatnya dunia ini, bila kedatangan Tuhan Yesus kali kedua. Mereka keluar dan akan cakap bila akan ada peperangan semua itu. Tetapi semua ini tidak akan terjadi kecuali Injil tentang kerajaan Allah disebar ke seluruh pelosok dunia. Lepas itu barulah tiba akhir zaman. Jadi pada akhir zaman ini, banyak perkara akan berlaku. Tetapi di mana iman kamu? Dapatkah kamu berdiri di atas dasar firman Tuhan? Dan dapatkah kamu membezakan di antara seorang nabi palsu dengan nabi yang benar? Bukan nabi palsu, nabi benarlah. Tetapi semua kebenaran ada di dalam firman Tuhan. Walaupun saya selalu cakap kepada pelajar Jubli Perempuan tentang apa yang saya cakap juga. Tentang kebenaran yang keluar dari mulut saya juga. Kadang-kala saya manusia. Nama saya Selina Moy. Saya adalah manusia biasa. Saya bukan pastor, saya tidak pernah pergi ke sekolah teologi. Apa yang saya kongsikan itu adalah semata-mata daripada pengalaman hidup saya, orang yang pernah saya jumpa, segala khotbah-khotbah yang saya kumpulkan, yang saya pernah dengar, dan juga pemahaman saya bila saya mendalami firman Tuhan. Saya juga manusia biasa, kadang-kala pengertian yang saya bagi mengenai sesuatu firman Tuhan itu mungkin akan salah. Jadi saya pun mencabar kepada pelajar Jubli dan juga begitu juga kepada kamu semua. Kadang-kala pastor yang datang kepada kamu, semua perkataan yang pastor cakap, mungkin itu adalah pengalaman mereka sendiri. Tetapi kalau kamu baca ini, kalau kamu semuanya berdasarkan kepada firman Tuhan, kalau kamu tanya kepada Tuhan pengertian di dalam firman Tuhan, kamu tidak akan silap. Manusia silap. Kadang-kala saya buat salah. Dan pengertian saya terhadap firman Tuhan itu pun ada hadnya. Kami buat silap kadang-kala. Ya. Tapi kebenaran di dalam firman Tuhan tidak akan salah. Jadi adalah sangat penting anak-anak Tuhan untuk kamu belajar firman Tuhan dan bukan saja baca. Kamu kena baca, kamu kena tanya Tuhan, Tuhan, apakah yang firman Tuhan ini bercakap kepada saya secara pribadi? Karena 10 orang yang baca firman Tuhan, pengertian mereka akan berlainan. Mereka akan dapat pengertian yang berlainan. Jadi perkataan yang di dalam firman Tuhan itu adalah logos. Itu adalah firman Tuhan, itu adalah logos. Tetapi firman Tuhan yang telah diberikan kepada kamu pada situasi kamu, pada masa kamu memerlukan itu adalah rema. Rema words. Itu adalah rema kepada kamu. Ya. Oke. Jadi sebagai seorang Kristen, kamu ada 2 pilihan saja. Di mana kamu sama ada kamu di pihak Tuhan atau kamu adalah di pihak iblis. 2 saja. Pilihan kamu. Kamu akan dicubai. Sama ada kamu di pihak Tuhan atau
di pihak iblis. Di dalam Wahyu 3 ayat 16 berkata bahwa, tetapi oleh sebab kamu suam-suam saja, aku akan meludahkan kamu. Jadi kamu harus mengambil serius hidup kekristenan kamu. Kadang-kala mungkin kamu rasa, tidak apalah, masa saya di sekolah, masa saya tidak ada di asrama, saya di luar tuh saya ikut cara duniawi. Tapi bila saya balik ke persekitaran asrama ini, saya alim saja. Adakah itu bagus untuk kamu? Sebenarnya tidak. Itu adalah split personality. Personality yang berbahagi itu. Adakah itu adalah personality kita secara benar? Kamu perlu menerima diri kamu tahu, sebagaimana diciptakan oleh Tuhan. Setiap daripada kita ada kelemahan. Dan kamu perlu jujur dengan kelemahan kamu. Kalau kamu tidak jujur dengan kelemahan kamu, kamu tidak akan dapat memperbaiki kelemahan kamu. Sekiranya kamu ada dua personality itu, kamu akan menjadi orang yang sangat keliru. Kamu kena tahu kelemahan kamu supaya kamu dapat berubah. Bukan kamu dapat ubah ikut dengan kekuatan kamu, tetapi kamu kena tahu diri kamu, siapa diri kamu, supaya kamu dapat ubah. Kamu tahu sekarang dalam masa PKP ini banyak kejadian bunuh diri tahu. Banyak kejadian kerana mereka tidak dapat terima tekanan, mereka tidak kenal sudah siapa diri mereka oleh kerana mereka di dalam krisis. Jadi adalah sangat penting untuk kamu terima diri kamu sendiri. Kamu kena tahu kebaikan diri kamu, kamu kena tahu kelemahan diri kamu. Supaya daripada kelemahan itu, kamu dapat memperbaiki. Tapi kebanyakan daripada kita, bila kamu ada di tempat A, kamu ikut cara A. Kamu di tempat B, kamu ikut cara B. Kamu tempat C, kamu ikut cara tempat C. Tapi itu bukan kamu. Di mana sahaja kamu berada, kamu harus tahu bahwa kamu adalah anak raja. Itu adalah identiti kamu. Tapi kalau kamu ikut identiti kamu berubah seperti duniawi, itu tidak berkenan kepada Tuhan. Kerana Tuhan tidak mau kita suam-suam saja. Suam saja. Sama ada kamu betul-betul ikut Tuhan atau pemikiran kamu akan dipengaruhi oleh iblis dengan senang. Tetapi kalau kamu suam-suam saja, Tuhan akan meludahkan kamu. Itu adalah firman Tuhan di Wahyu 3 ayat 16. Hari itu saya ada chat, bukan chat, kami ada kami berbual-bual lah sama dengan Ana dengan Rini. Ana cakap tentang ada satu gereja kah? Bukan gereja, dia ada cakap ada satu kumpulan lah di mana mereka memuja Satan, memuja iblis. Dia bagi tahu saya begitu. Saya cakap, biasalah sekarang dunia ini banyak pemujian tentang satanis itu banyak. Ada banyak benda yang sekarang dunia ini lebih kepada setan. Betul, iblis. Tapi saya bagi tahu kepada Ana, sekurang-kurangnya mereka memuji setan secara terang-terang. Dia puji itu mereka menyembah Satan secara terang-terang. Tetapi yang mengerikan itu adalah orang yang alim tetapi hati mereka seperti iblis. Betul atau tidak? Pernah kamu jumpa orang sebegitu? Itu lebih mengerikan tau. Kerana ada orang yang seolah-olah mereka alim di luar, tetapi di dalam hati mereka menakutkan. Menakutkan. Jadi kamu kena jaga hati di dalam apa yang ada di dalam hati kamu, pemikiran kamu kena jaga. Bagaimana kamu akan tahu seseorang itu adalah nabi palsu? Jangan cakap nabi palsu lah, mungkin itu terlalu tinggi standar. Bagaimana kamu tahu seorang itu Kristen adalah seseorang yang betul-betul Kristen atau tidak? Macam mana? Macam mana kamu tahu? Kamu semua tahu. Kita manusia biasa, kita bukan malaikat yang ada sayap yang boleh terbang. Kita bukan malaikat. Tapi kita manusia, kita akan buat salah. Tapi macam mana kamu gunakan kamu punya wisdom, hikmat kamu untuk tahu bahawa seseorang itu
perlu diperbaharui oleh Tuhan, mereka perlu diubah Tuhan, dan mereka perlu berjalan rapat dengan Tuhan. Bagaimana kamu tahu? Bagaimana? Teka-teki. Kamu akan lihat buah itu. Betulkah? Satu buah yang sehat akan, satu buah yang sehat. Satu biji benih yang sehat akan membawa buah yang sehat. Betul? Betulkah? Dalam firman Tuhan, kita adalah benih itu. Betul? Dan kalau kita sehat, kita akan berbuah. Betul atau tidak? Jadi kalau seseorang itu sehat rohani, buah itu adalah kamu akan sehat rohani lah. Betulkah? Betulkah? Kalau akar itu adalah sehat, kamu akan sehat. Macam kamu tengok di tempat perempuan. Aduh, kami punya tanaman semua cacatlah kami punya tanaman. Bukan seperti tempat lelaki bunga-bunga cantik kerana ada mami di sana. Tempat sini ayah mau tanam pokok pun pokok mati, mau tanam tembikai pun tidak hidup-hidup. Ayah. Jadi biji dia tidak sehat, manalah ada buah yang sehat, betul? Seperti juga kita manusia. Kalau kita punya benih, maksudnya hati kita tidak sehat, buah kita apa yang ada dalam buah kita? Kalau di dalam hati kita selalu ada kebencian, buah apa yang keluar? Buah kebencian lah, betul? Ya, buah kebencian lah yang keluar itu selalu akan ada. Macam itulah, betul? Kalau buah di dalam hati kita, kalau buah itu adalah buah yang kita selalu di Galatia 5:22, murah hati, lemah lembut itu, begitulah layanan kamu kepada orang lain. Tapi kalau kita selalu ada buah yang tidak memaafkan di dalam hati kita, selalu kita akan melukakan orang lain juga. Jadi kamu akan senang tahu punya, sama ada seseorang itu, apakah buah mereka, kamu akan dapat tahu. Jadi jangan cakap dengan tentang nabi palsu. Nabi palsu kalau seorang pemimpin, kalau kamu mau tahu itu seorang pemimpin itu, sama ada kepimpinan dia bagus atau tidak, kamu lihat buah pelayanan dia. Selama 3 tahun itu, kalau pelayanan itu bertumbuh, pelayanan itu membawa hasil, maksudnya buah itu adalah sehat. Tapi satu pelayanan yang, kalau pelayanan yang kering-kering itu, ada dua mungkin ada beberapa reason, sebab lah. Mungkin satu, Tuhan tengah santas lah. Tuhan tengah mengajar lah. Yang kedua, mungkin pelayanan tidak berhasil oleh kerana pelayan itu sendiri yang tidak menghasilkan buah itulah. Perlu dibuat sesuatu. Jadi sebenarnya kalau kamu betul-betul tengok, lihat secara objektif, kamu akan kenal. Kamu akan kenal. Saya rasa kamu semua di sini yang rata-rata yang tinggal di Jubilee sekarang, dan kamu yang virtual online Zoom dengan saya sekarang, kamu semua orang matang. Rata-rata sudah matang. Tiada yang tingkatan 1, 2 di sini. Mungkin Epsilon sajalah yang paling muda. Kamu sudah tahu membezakan. Kamu tahu punya. Sebenarnya tahu di sini. Tapi yang paling penting adalah di dalam hati. Kamu bukan suruh kamu menghakimi, tetapi kamu kena ada hikmat dari Tuhan supaya kamu perlu menjauhkan orang yang memberikan pengaruh yang tidak bagus kepada kamu. Kerana kamu kalau kamu seringkali bersama dengan orang yang pengaruh tidak bagus, membawa buah rohani yang tidak bagus, lama-lama kamu akan jatuh juga. Lama-lama kamu akan terikut juga. Ya. Oke. Bagaimana kamu mau menjadi seorang yang bersedia? Dalam Efesus 6 ayat 14 hingga 18. Ini saya tidak mau kupas satu persatu kerana saya rasa ini dalam sekolah minggu, di dalam kebaktian, selalu kamu pernah diajarlah tentang persediaan perlengkapan senjata ini. Bagaimana kamu mau menjadi seorang yang bersedia? Menjadi seorang bersedia. Saya harap kamu semua dapat hafal ini perlengkapan senjata yang pergi ke Teen Street tahun lalu. Sepatutnya ini sudah di dalam kamu punya hati sudah ada cop di sana.
Perlengkapan senjata itu. Perlengkapan senjata itu adalah sangat penting. Dalam segala cabaran itu, semua cabaran dalam semua perkara yang negatif datang dari mana dulu sebenarnya? Cobaan itu datang, dia datang tiba-tiba saja kah? Tidak. Contohnya kamu ada satu hari, tiba-tiba hari ini saya rasa mau bunuh diri. Tapi pikiran itu datang dari mana? Sebelum kamu ada pikiran itu, dia datang dari mana? Dia adalah terkumpulnya banyak siri-siri pergumulan kamu yang negatif. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Kan? Betul. Jadinya sesuatu yang teruk di dalam hidup kamu, sesuatu keputusan yang salah, sangat salah itu, sebenarnya dia datang dari perkara yang kecil. Kecil. Kamu kumpul semua, kamu tidak settle itu. Kamu tidak settlekan. Orang cakap, orang English cakap settle your account fast. Maksudnya, dalam setiap masalah yang kamu hadapi, terutamanya yang di sini, di dalam otak kamu itu, kamu kena fight punya. Kamu kena settle kamu punya account. Maksudnya, kamu kena settle permasalahan yang kamu ada dengan cepat. Jangan kamu tangguhkan masalah itu dengan lama. Kerana lama-lama dia terkumpul, lama-lama kamu pun tahu kan, sikit-sikit lama-lama jadi bukit kan. Begitu juga dengan negatif, perkara yang negatif juga. Lama-lama kita kumpul, dia akan menjadi bukit. Dan bukit itu akan meletup punya tahu. Kalau terkumpul lama-lama. Jadi dalam setiap benda yang kecil-kecil, kalau kamu tidak mengenakan perlengkapan senjata ini ya, bila perkara itu menjadi sangat serius, dia akan menjadi lebih rumit untuk diatasi. Jadi setiap masalah yang kamu atasi itu sebenarnya ada jalan penyelesaian. Tetapi kita kebanyakan masa, kita selalu, tak apalah, saya tutup saja, saya kuburkan dia. Bukan kamu saja, termasuk saya. Banyak perkara, tak apalah, biarlah kita kuburkan saja. Tapi lama-lama dia akan menjadi satu isu yang sangat besar. Dia akan menjadi isu yang sangat besar. Jadi kita perlu setiap masalah kita, setiap hari, setiap ketika kita perlu melengkapi hidup kita dengan perlengkapan senjata. Setiap kali perkara negatif ini datang, kita mesti gunakan firman Tuhan untuk potong dia, untuk patahkan dia. Contohnya saya bagi satu contoh. Baru-baru ini saya mulakan satu persekutuan English di Kota Marudu. Saya pikir saya dalam sepanjang 2 tahun ini di sini, saya rasa sebenarnya hidup saya agak lonely juga lah, agak sunyi juga lah di sini. Sebenarnya kawan-kawan saya semua ada di Penang, ada di KL. Di sini saya sebenarnya jarang ada kawan lah. Kawan Sabah sajalah, tapi jarang kami boleh betul-betul bincang lah. Hanya mami saja kawan yang saya boleh bincang lah sebenarnya. Apa-apa boleh cari mami saja. Tapi saya adalah doa saya bahwa saya boleh tubuhkan satu persekutuan yang English, di mana saya boleh ada kawan-kawan bersama dengan saya untuk berdoa bersama, untuk persekutuan bersama. Jadi selama ini sudah 2 tahun baru Tuhan terjawab doa saya. Jadi baru-baru ini ada 2 kawan. Jadi saya ada, biasanya kalau saya pergi ke KK, saya pergi Kingdom City. Jadi saya ada satu pastor di sana yang saya kenal dan masa PKP ini saya banyak buat online meeting dengan mereka. Saya banyak buat Zoom, kelompok sel Zoom, semua itu saya buat dengan mereka. Jadi saya kenal beberapa orang lah. Jadi tiba-tiba ada satu kelompok sel, member kelompok sel itu dihantar, dia seorang dokter, dia dihantar ke Pitas. Jadi bila dia dihantar ke Pitas, dalam hati saya, wah teruk lah, Sumanda ini dihantar ke Pitas. Sehingga dia tidak boleh tahan punya keadaan di Pitas. Tapi bagaimanapun saya syukurlah karena mungkin sudah ada tambah lagi satu kawan saya di sana. Tapi kebelakangan ini Tuhan dia macam letakkan beban dalam hati saya untuk mulakan sesuatu kebaktian
persekutuan kami bersama-sama untuk berdoa bersama-sama untuk mendorong antara satu sama. Jadi saya pun bagi tahu kepada pastor bahwa saya mau mulakan sesuatu. Jadi saya pun mulalah, pastor itu pun dia memberikan kebenaran, dia cakap mula saja. Saya sokong, dia pun menyokong. Tapi lepas saya cakap dengan dia, tiba-tiba saya rasa menyesal tahu. Saya cakap apalah saya buat. Tiba-tiba itu ketakutan dia melanda saya kerana saya sudah ada 40 pelajar mau jaga, saya sudah ada begitu banyak komitmen, saya sekarang belajar lagi piano. Tiba-tiba roh ketakutan itu melanda kepada saya tahu. Wah, dalam setiap hari saya fikir, bolehkah saya nanti macam mana, saya tiada masalah, macam mana mereka datang lagi, kena ini lagi, itu lagi. Takut loh saya. Tapi saya puji Tuhan, Tuhan berikan saya balik kepada firman ini di Efesus 6 ayat 14 hingga 18. Beritahu kepada saya, selagi kamu berdiri di dalam kasut kebenaran ini, di dalam truth kebenaran ini, saya akan membimbing kamu, membantu kamu. Jadi saya pun bagi tahu diri saya apa yang perlu takut, persekutuan saja, itu adalah doa saya selama ini. Tapi bila ia berlaku, kenapa perlu saya takut? Jadi tidak ada apa yang perlu ditakutkan, kerana itu adalah answer to my prayer. Itu adalah jawapan kepada doa saya. Jadi kita sebagai anak-anak Tuhan, kadang-kala sesuatu yang kita mau buat, selalu ada roh ketakutan. Atau sesuatu yang kita mau buat yang perlukan orang lain bersama-sama dengan kita, iblis selalu akan membenarkan, selalu akan datang kekacauan. Atau antara kawan-kawan yang seiman tidak akan bernam, ada perbalahan. Atau antara kamu dengan keluarga, ahli keluarga mesti ada perselisihan faham. Itu adalah cara iblis untuk kacau. Jadi kita perlu memakai kita punya perlengkapan senjata untuk melengkapi kehidupan kita untuk berperang. Hidup kita sebagai seorang Kristian, selalu kita kena berperang. Kita tidak boleh hidup kita di dalam seorang Kristian dan kita lipat tangan dan harap Tuhan buat semua untuk kita. Tuhan memang ada kuasa, tapi kita perlu bekerja sama dengan Tuhan. Kita perlu buat bahagian kita sebagai seorang yang beriman untuk berdoa dan untuk terus mencari Tuhan. Okay? Lepas itu, yang kedua itu adalah kita selalu lembutkan hati kita. Selalu kita kena lembutkan hati kita. Ada di Mazmur di mana Daud seorang raja. Seorang raja besar. Dia berkata kepada Tuhan, telitilah aku atau selidiki aku, ya Allah, dan kenallah hatiku, dugalah aku dan ketahuilah kebimbanganku. Lihatlah jika ada kecenderungan durjana di dalamku dan pimpinlah aku ke jalan yang kekal selama-lamanya. Ini dari Raja Daud tahu. Jadi hati kita juga, kalau kita keimanan kita kuat, tapi hati kita keras. Kalau kita tahu semua yang ada di dalam firman Tuhan, kita tahu di dalam otak kita, semua itu, tetapi kita tidak lembutkan hati kita keras, kita tidak akan dapat apa-apa daripada Tuhan. Jadi kita kena lembutkan hati kita, berseru kepada Tuhan, supaya Tuhan telitikan hati kita. Agar Tuhan dapat ubah hati kita, Tuhan dapat bimbing kita. Bila kita di dalam kebuntuan jalan kita tidak tahu apa yang perlu dilakukan di dalam hidup kita, Tuhan berserta dengan kita. Banyak masa, banyak pemimpin meninggalkan gereja, banyak orang yang dulunya melayani Tuhan dengan baik, melayani Tuhan satu kala di dalam hidup mereka, masa remaja atau masa muda-mudi. Mereka melayani Tuhan, mereka mencintai Tuhan dengan bagus. Tapi oleh kerana percakapan atau teguran orang melukai hati mereka, atau sesuatu yang berlaku di dalam hidup mereka yang telah melukai hati mereka, mereka telah meninggalkan Tuhan. Sebenarnya sedih tahu. Mereka meninggalkan Tuhan bukan kerana Tuhan lukakan hati mereka, tapi mereka meninggalkan Tuhan karena manusia yang melukakan hati mereka tahu. Banyak kali di dalam hidup kita sebenarnya tidak kaitan dengan Tuhan, tapi kita
kita salahkan Tuhan. Pelik kan manusia. Bila dalam kesusahan kita salahkan Tuhan. Tapi bila kita di dalam kesenangan, adakah kita memberikan kemuliaan kepada Tuhan? Ya, banyak kali. Ada antara kawan saya, banyak daripada kawan saya, termasuk diri saya sendiri juga lah. Tapi syukur saya tidak pernah tinggalkan Tuhan lah. Saya ada marah Tuhan lah, tapi saya tidak pernah tinggalkan Tuhan lah. Ada cakap, Tuhan kenapa begitu, kenapa begitu, kenapa begini, kenapa bapak saya meninggal, kenapa engkau tidak sembuhkan bapak saya, kenapa mami saya sakit, kenapa itu. Tapi daripada kenapa itu, saya tidak tinggalkan Tuhan. Karena saya tahu Tuhan menghantar anaknya untuk mati di kayu salib untuk saya, untuk kamu semua juga. Jadi Tuhan tiada salahnya. Salahnya adalah Tuhan bagi kita yang terbaik, tapi pilihan kita tidak semuanya bagus. Jadi pilihan itu sebenarnya di dalam tangan kita. Kita tahu dunia ini kita tidak akan tahu dari COVID ini berapa lama lagi. Berapa lama kita mau hidup di dalam ketakutan? Berapa lama lagi? Saya sangat serik loh. Saya betul-betul sangat geram dengan COVID ini loh. Dan dunia ini yang semakin gelap ini dengan ketidakhabisan drama politik di Malaysia ini. Tidak habis-habis. Jangan cakap Nabi palsu, ahli politik palsu pun banyak. Pun tidak tahu yang mana satu benar sudah Perdana Menteri yang banyak-banyak itu. Pun tidak tahu yang mana satu yang bagus, yang mana satu tidak bagus sudah. Jadi dalam semua yang berlaku, kadang-kala kecewa. Lebih baguslah. Masih lagi saya percaya akan rencana Tuhan. Saya masih lagi percaya bahwa ada Tuhan yang masih bertakhta di dalam hidup kita. Okay? Jadi saya mau akhiri ya dengan satu kesaksian. Ini bukan kesaksian saya, tapi saya mau bagi satu contoh, satu saudara seiman yang saya sangat-sangat saya kira sangat respect dengan dia. Saya ada cerita pada awal pemulaan khotbah saya tadi. Saya kehilangan banyak kawan, ya. Dan salah satu kawan adalah satu jemaat di gereja saya yang lama. Dan saya mau kamu lihat satu klip pujian penyembahan satu kawan saya di gereja. Lepas tu saya akan cerita sikit mengenai dia. Saya bagi satu contoh di mana satu saudari seiman di mana imannya yang begitu kuat, di mana dicubai dengan perkara yang sangat-sangat besar, tetapi dia masih lagi berdiri di atas firman Tuhan dengan sangat-sangat teguh di dalam seorang yang saya sangat respect lah. Walaupun saya tidak sangat-sangat rapat dengan dia, tapi dia adalah seorang yang saya lihat, wow, bila saya dengar kesaksian dia, saya lihat dia sebagai seorang pribadi. Saya bilang sama Tuhan, satu hari nanti kalau saya dicubai begitu, saya doakan saya boleh menjadi sekuat dia. Hacking lah saya punya laptop. Syukur lah hari ini Zoom tidak ada 40 minit lah. Okay. Share screen. Saya tidak minta dia punya permission untuk share, tapi saya rasa okey lah.
Saya mau kamu lihat kepada perempuan yang berbaju merah itu, ha? Nama dia adalah nama yang besar. Mari IPCC nyanyikan lagi bersama-sama. Pam pam parara, pam pam parara, pam pam parara, terus lagi memuji Tuhan kita. Kami mau menyanyikan engkau terus Tuhan di tempat ini. Sebab Yesus kami Allah yang terbaik kami. Kita sama-sama bersorak segala kita katakan. Oke, kenapa saya tunjuk itu? Sam? Sam ada tak masih di sini? Ya, kenal dia sis, Kenal, tapi kan? belum pernah jawab dengan dia. Oke, kamu tahu apa yang terjadi kan? Kamu tahu apa yang terjadi? Saya tidak sure lagi lah yang itu sis. Sebab saya kan lama udah tiada di sana. Oke, saya bagi tahu kamu, nama pemimpin lagu itu adalah Lastri. Pada bulan 4, akhir bulan 4 kalau saya tidak salah, saya mendapat satu berita suaminya telah meninggal dunia. Kamu tahu Rickson kan? Nah, Rickson dia adalah pemain, Pernah. dia pemain gitar di IPCC. Kamu tengok tadi itu adalah satu pujian penyembahan di gereja IPCC. Betapa
macam vibrant lah, sangat-sangat bertenaga kan, Ya. pujian penyembahan di EPCC. Sangat-sangat bertenaga punya. Rickson adalah salah satu pemain gitar, dia bermain drum juga, dia bermain piano juga di gereja EPCC. Bulan 4 saya masih lagi ingat. Bila saya dengar, saya terkejut. Saya ingat saya dengar salah satu bekas pelajar yang saya jaga masa saya di Pulau Pinang bagi tahu saya meninggal dunia. Saya tidak boleh percaya tahu. Bila saya mendengar, saya terbayangkan 2 orang anak kawan saya itu, Lastri. Dia satu anak dia umur 3 tahun. Satu lagi belum lagi sampai 1 tahun anaknya. Kamu boleh bayangkan, satu perempuan seperti dia kehilangan suami pada umur usia begitu, di mana dia ada seorang anak yang saya rasa anak sulung sekarang umur 3 atau 4 tahun, 4 tahun sekarang. Yang paling kecil itu sekarang sudah 1 tahun saya rasa. 1 tahun atau 1 lebih macam itu. Kamu boleh bayangkan, dia bukan mati kerana COVID tahu, dia mati kerana serangan sakit jantung masa itu. Tiba-tiba dia pergi begitu dan masa itu dia orang Indonesia, dia tak datang ke Malaysia untuk kerja. Dia bukan orang berpendidikan tinggi. Tapi dia sayang Tuhan, dia cinta Tuhan. Dia kenal suaminya melayani bersama-sama di gereja EPCC. Tiba-tiba dalam 1 hari dia kehilangan suami. Hancur hidup dia. Masa saya dengar itu, saya fikir kalau dia berlaku dalam hidup saya, saya rasa saya tak dapat panjat balik. Tapi baru-baru ini minggu lalu sebenarnya, saya lihat, dia memimpin lagu semula. Dia berdiri balik. Kalau itu bukan kekuatan Tuhan, siapa? Kamu lihat, dalam sebarang cabaran yang kamu hadapi, kekuatan di dalam Tuhan itu, saya memang sangat-sangat salute lah, sangat-sangat respect kepada kawan saya itu. Kerana saya tahu sumber kekuatan itu bukan datang dari dia. Tetapi dia ada satu sokongan dan dorongan yang sangat kuat. Sokongan dan dorongan itu, ya, yang pertama-tama itu semestinya dari Tuhan. Tapi yang kedua itu adalah dari kawan-kawan gereja. Kawan-kawan yang seiman bersama-sama dengan dia melalui masa yang susah itu. Jadi adalah anak-anak Tuhan semua, kamu tidak boleh hidup satu orang. We are not in the island alone. Kita tidak boleh hidup keseorangan. Kita perlu antara satu sama lain. Jadi kamu yang ada di Jubilee itu, kamu perlu bersyukur. Di mana kamu ada persekutuan, kamu dilindungi. Kamu yang ada di luar itu, yang kamu mungkin kamu sudah bekerja, kamu berseorang di luar itu, kamu perlu ada persekutuan. Kamu perlu ada orang yang berjalan bersama dengan kamu di dalam persekutuan kamu supaya kamu dapat didorong di dalam kehidupan kekristenan kamu. Ini adalah sangat penting. Sangat-sangat penting. Jadi saya mau akhiri dengan cerita Lastri ini kerana saya rasa ini juga satu last minute yang saya bawa masuk kerana saya mau dorong kamu. Satu Sumanda yang dimana tiada kemampuan apa-apa. Seorang yang datang ke Indonesia masa PKP semua keluarga tidak dapat lawat. Masa pengkebumian dia semua itu tidak ada satu orang di sisi dia kecuali jemaat di gereja. Jadi kita tahu di mana saja kita berada, kita ada Tuhan. Kita ada Allah yang maha berkuasa, Allah yang sangat bagus, Allah yang mengasihi kita. Jadi di dalam segala cabaran, di dalam slide yang pertama kita, are you ready? Bila kita ditangkap, dibunuh, kita akan dianiaya, kita akan dibenci orang kerana kita mengaku bahwa Yesus adalah juru selamat. Tetapi kita harus mempunyai hati yang bersedia kerana kita tahu kalau Allah ada di sisi kita, tidak ada siapa yang boleh melawan kita. Ya. Oke, mari kita tutup di dalam doa. Terima kasih Bapa. Haleluya. Bapa, kami bersyukur Tuhan untuk kebaktian ini.
Kami doakan agar Tuhan, Engkau bekerja, Engkau Tuhan terus Tuhan membantu setiap daripada kami Tuhan untuk bertumbuh, untuk Tuhan mencari Engkau. Tuhan, kami tahu pada masa yang akan datang, mungkin masa yang akan lebih susah lagi yang akan kami lalui. Bapa, kami tahu di dalam setiap kesusahan Engkau tetap ada Tuhan. Bapa, saya doakan untuk semua pelajar yang ada di sini, pelajar universiti yang sedang menghadapi masalah di mana semuanya pembelajaran di dalam online. Bapa, saya doakan Engkau terus memberikan kesabaran kepada mereka untuk meneruskan semua pembelajaran mereka. Bapa, untuk semua pelajar Jubli, agar Tuhan Engkau terus Tuhan berikan hikmat kepada mereka, agar Tuhan mereka terus akan membuat juga pembelajaran mereka di rumah, agar mereka sentiasa mengikuti segala kerja rumah yang guru mereka berikan. Bapa, untuk mereka yang telah bekerja, Bapa, saya doakan untuk hikmat. Bapa, saya doakan untuk keadaan ekonomi yang semakin baik, di mana Tuhan Engkau akan terus membantu mereka, Tuhan, untuk mempertingkatkan ekonomi mereka, dan Tuhan mereka akan terus mencari Engkau dan tidak melupakan Engkau di dalam segala yang mereka buat, Tuhan. Bapa, kami doakan penyertaan Engkau bersama dengan kami di dalam segala yang kami buat itu. Kami doakan agar Tuhan Engkau beserta di dalam segala yang kami lakukan. Semua ini Tuhan kami tahu bahwa kami tidak dapat melakukan tanpa kekuatan Engkau. Tapi Tuhan kami doakan, Tuhan pada masa yang akan datang, tidak kira Tuhan apa yang kami lalui di dalam hidup kami tahu kami tetap akan menyandar kepada Engkau. Kami tetap Tuhan akan bergantung kepada Engkau kerana Engkau adalah Allah Bapa yang bagus. Terima kasih Bapa, kami doakan agar Engkau terus membantu kami, Engkau terus Tuhan memberi kami hikmat untuk terus Tuhan mengikuti Engkau, hikmat terus kami untuk terus Tuhan mengejar Engkau, terus Tuhan untuk mempunyai masa teduh kami dengan Engkau, agar Tuhan Engkau dapat berbicara akan kehendak Engkau di dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, mari kita semua buka video, kita ambil satu selfie. Macam mana ambil selfie? Saya pun tidak tahu. Lancarkah hari pun ini punya Zoom? Lancar. Lancar. Terus Via, si Via itu kamu punya anak buah kah? Via itu. Via Nandra. Odoi, kamu tahu macam mana ambil kah? Ya sis, nanti saya ambil. Macam mana mau ambil wifi? Saya ambil sis. Screenshot. Oke, saya ambil. Oke, sedia. Oke, 1, jam. Masuklah. Mau senyum nggak nih? Ya, Mau senyum senyum. Ya, oke. 1, 2. Aja. Ada si Jenboy. Ada si Baru Owen. Oke. Masuk. 1, 2, 3. Pokoknya lagi. Oke, 1, 2, 3. Oke. Macam mana kamu ambil? Ya, saya punya laptop lambat lah. Oh, minggu depan mau lagi kah? Itu boleh lah. Boleh basis. Boleh. Mau Selamat sis. tidak pergi gereja. Boleh ya? Minggu depan tengoklah. Boleh. Biasanya hari Ahad kamu sembahyang macam mana, online kah? Tiada sembayang. Hah? Ayo loy. Ya dah. Hai Mami. Hai. susah di kampung buat Zoom.
Yang lain tidak Zoom. Yalah. Tapi yang lain tidak Zoom, tidak juga pergi gereja, tidak juga buat online. Jadi macam mana? Bingung saja live. Kalau boleh live, kalau live maksudnya boleh Zoom kan? Betul kan? Ya kan? Boleh. Baru hari ini ada Zoom. Boleh live, maksudnya boleh Zoom juga. Kalau ada Minggu lain depan dapat Zoom. jadi buat Zoom. Boleh kah? Hai Daddy. Hai Sipag. Kenapa ada dua apa punya? Jumli ada dua screen ah? Satu si JB, ada dua telepon. Oh satu mangga kan? Satu mangga, satu apple. Ya, satu mangga, satu apple. Keluar Pak. Okelah, kita end di Oke, sini saya ya. akhiri. Ini unlimited lah, tapi nanti minggu depan tidak tahu sama ada unlimited lagi tak. Saya rasa Berdoa jarang. batu sis tadi supaya lebih 40 menit sebenarnya. 40 menit ah. Tapi dia kadang mungkin ini account baru lah, biasanya account baru ada. Oh,